Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt, kuidas on võimalik juhtida parameetrite ülekandmist projekteerimistarkvarast Civil modelleerimistarkvarasse Storm and Sanitary Analysis, mis siis kuulub ka AutoCAD Civil 3D koosseisu. Alustuseks ma loon kaks väga lihtsat võrku. Riba pealt võtan Pipe Network, seejärel Pipe Network Creation Tools, kasutan stiili sademe vesi ja vastavaid tähiseid torul ja kaevul, seejärel OK. Sellesse joonisesse on mul laetud erinevad restkaevu tüübid ja et paremini mõistetav oleks, siis olen lisanud restkaevu nimele ka lisakirjelduse. Hetkel ma kasutan restkaevuna siis ümara kaanega, see kaan on circa 500 mm. Valin kaevu, toru läbimõõduna kasutan kataloogis olevat esimest läbimõõtu ja seejärel loon ühe jupi võrku vasakusse serva, katkestan käsu ja teise jupi paremasse serva. Nii et väga lihtsad võrgud, katkestan käsu. Sulgen torude kaevude lisamise nupupaani ja nüüd esimese sammuna, me oleme seda rääkinud ka varasemas videoseerias, on mul võimalik määrata restkaevule, mis liiki restkaevuga on tegemist, paiknemise seisukohast. Kui ma valin restkaevu ja seejärel riba peal võtan Structure Properties, siis avanevas dialoogis Part Properties on mul sektsioon Inlet Location on Grade. Siin on võimalik valida ka teine variant on Sag. Mäletatavasti on grade on siis seda laadi restkaevu tüüp, mida kasutatakse näiteks sõidutee servades, nii et sõidutee kalletelt kogutakse see vesi sinna restkaevu, aga oluline on rõhutada, et see restkaev omab nii-öelda ülevoolu, ehk siis suuremate vihmade korral ei ole võimeline 100% sademeid vastu võtma, mis tõttu osa sinna liikuvast voolu hulgast liigub edasi. Nii et nimetame seda siis ülevooluks. Panen siin cancel ja teisele restkaevule valin selle, võtan Structure Properties, jällegi Part Properties paanilt. Siin ma nüüd valin selle On Sag. On Sag tähendab siis seda, et tegemist on restkaevuga, mis paikneb planeeringu madalamas punktis, no näiteks parkimisplatsi madalamas punktis. Ja see restkaev on siis võimeline vastu võtma 100% sinna tulevast voolu hulgast, kuid selle restkaevu ümber võib siis tekkida või jääda suuremate vihmade korral, no ütleme siis loigud. Panen Apply ja OK. Nii et valisin kahele erinevale restkaevule erineva restkaevu tüübi. Ja eesmärgiga vaadata, mismoodi tõlgendatakse nüüd neid restkaevusid modelleerimispaketis Storm and Sanitary Analysis. Ma võin minna Analyze paanile ja võtta siit Editin Storm and Sanitary Analysis, mis järel mul on siin kaks võrku, saadan need mõlemad modelleerimispaketti. Loon uue projekti, Create New Project, võrgu import õnnestus, kuvatakse logi fail, ei soovi salvestada nõu ja panen sellega siit ülevalt paanilt kinni. Nii et kaks sellist lihtsalt võrku on üle kantud, aga paneme nüüd tähele seda, et vasakpoolsel võrgul või süsteemil on tekitatud juurde siia üks lisatoru. Selle lisatoruga märgitaksegi selle restkaevu juures ülevoolu. Ehk siis juhul, kui kogu voolu hulka ei suuda see restkaev edasi suunata, nüüd põhitoru kaudu, siis toimub ülevool. Ja see ülevool on tekitud puhtalt selle pärast, et restkaevu parameetriks on siin on grade. Ja ma näen seda parameetrit ka, kui ma teen topelt klõpsu sellel restkaevu elemendil. Et siin on inlet location on grade. Juhul kui see on grade, siis sektsioonis roadway cutter bypass link on siin siis seotud see ära automaatselt selle lisatava toruga. Antud juhul kannab see nimetus siis L põhkriips 1. Põhkriips 1 tähistab siis meil seda põhitoru. Samas, ma panen selle akna siit korra kinni, kui ma vaatan paremale poole, kus siis selle restkaevu tüübiks on pantud on sag, teen topelt klõpsu, siis on tõepoolest inlet location on siin on sag ja sektsioon roadway cutter bypass link on siin hall. Nii et selliselt on võimalik juhtida ühelt poolt, mis moodi defineeritakse restkaev modelleerimispaketis, mis moodi see info üle kantakse. Ja ei maksa siin karta seda, et kuna nüüd modelleerimispaketis on loodud mulle uus toru, et see uus toru nüüd kantakse üle ka tagasi projekteerimistarkvaras, ei kanta. Need uuesti ühendatakse kokku, nii et Civil 3D tarkvaras me seda lisa toru ei näe, aga modelleerimise seisukohast on see oluline. Nüüd lisaks sellele, kui ma võtan veel emba kumba restkaevudes siit, siis ma näen, et restkaevule on pantud mingi vaikimisi tüüp ja ka ristlõige. Hetkel ma näen, et ristlõige on siin ristküli, aga mina toru kaevu kataloogi seisukohast valisin ju ümara ristlõikega komponendi. Seetõttu tahaks ma ka modelleerimispaketis, et import-export käigus oleks mul automaatselt valitud siit Create Inlet Circle. Ka seda on võimalik teha, aga see käib siis läbi vahedefinitsiooni faili. Ja seda me hakkame kohe vaatama. Hetkel panen siit siis dialoogi kinni Close. Ma sulgen selle modelleerimistarkvara.
ristist, ei soovi salvestada, ja seejärel tagasi Civil 3D tarkvaras. Seda, kas minu restkaevu lisaparameetreid kantakse üle või mitte, seda kontrollib nüüd üks lisadefinitsiooni fail, mis vaikimisi on installeeritud järgmisesse kataloogi. Cgetal, Program Data, Autodesk, SSA 2013 ja Support. Ja siin on fail nimega SSA Mapping Definition, alakriips civil.xml. Kui ma teen selle faili lahti mõnes teksti redigeerimise tarkvaras, siis ma näen, et selle sisu on tühi. Teen selle akna väikseks, samas on mul võimalik sellesse faili defineerida seosed nii, et kantakse üle ka lisaparameetrid ja seda siis lähtuvalt nüüd kataloogis olevast komponendi nimetusest. Kuna see fail peab alati olema selle nimega, mis siis siin on toodud ja asuma ka vastavas kataloogis, et see oleks leitav, siis turvalise huvides ma hetkel seda ennast ei redigeeri, aga jätan selle siia samasse asukohta, panen lihtsalt talle teise nimetuse näiteks originaal. Mul on loodud nüüd siin üks eelnevalt defineeritud fail, kus ma olen lisanud mõned lisadefinitsioonid. Seega ma võtan siit ära selle nime muutuse. Yes. Ja kui ma nüüd selle faili avan teksti redigeerimise aknas, siis ma näen, et siin on hoopis laiem sisu. Kuid oluline on siin keskenduda sellistele sektsioonidele, mis on mul siis lisatud. Nimelt sektsioonidele, mis alati algab class mapping ja lõpeb class mapping. Iga selline sektsioon kirjeldab ühte konkreetset toru või kaevu komponent. Ja ma näen, et see on eristatav siis ühe ID väärtusjärgi, mis leitakse toru kaevu kataloogist. Igal toru kaevu komponendil toru kataloogis, kaevu kataloogis on unikaalne ID. Ja lisaks sellele on ka kirjeldus, komponendi toru kaevu kirjeldus. Kui ma nüüd vaatan siin järgmist sektsiooni, siis ma olen defineerinud selliselt läbi siis ID ja nimetuse, et kui ma kasutan kaevu komponenti sellise nimetusega, siis lisatakse ekspordi käigus modelleerimispaketti veel lisaparameetrid. Tüüp, lisaks ka, et tegemist on ümara ristlõikega, kuni selleni välja, et defineerin siin läbimõõdu, antud juhul siis sentimeetrites 50. Ja ma olen veel lisanud siia sarnaselt mõned teisedki sektsioonid, ikka jälgides seda, et class mapping ja lõpeb class mapping. See on üks blokk. Kui selline definitsiooni fail on loodud, sulgen selle faili, teen selle akna väikeseks ja kannab see siis just seda sama nimetust, mis ka vaikimisi sai näidatud, mis oli algselt tühi, siis kui ma nüüd teen sellest siin ekspordi, edit in Storm and Sanitary Analysis, ma ei ole mitte midagi muud teinud, kui et ainult definitsiooni faili välja vahetanud. Seejärel OK ja uuesti eksporditakse see sama mudel modelleerimispaketti. Loon uue projekti, OK. Eksport jällegi õnnestus, logi faili sulgen ja kui nüüd peale vaadata, siis ega me aru ei saa, et see midagi teistmoodi oleks. Aga kui ma teen nüüd topeltklõpsu näiteks vasakpoolsel restkaevul, siis ma näen, et nüüd on inlet type create inlet circular ja lisaks on üle kantud ka läbimõõt. Nii et oluliselt rohkem parameetreid kantakse sedasi üle, nii et mul on lihtsam kasutada õigeid komponente modelleerimises, lähtuvalt siis näiteks tootja andmetest. Ja sama on ka teise restkaevuga, kui sulgen selle siit, võtan teise restkaevu, ka siin on create inlet circular close. Sulgen jällegi selle modelleerimise, ei soovi salvestada. Seega on meil päris vabad käed, kuidas me saame parameetrid ühest tarkvarast teise ülekanda, nii et teisest tarkvarast siis läheks töö kiiremini. Kõik saab alguse sellest, et me omame ühte definitsiooni faili ja seejärel ka vastavaid komponente joonises, mõtlen siis toru kaevu komponente, nii et need nimed oleksid definitsiooni failis kirjeldatud, mida ma siis kasutan. Kui ma võtan näiteks siin Pipe Network Creation Tools uuesti, kasutan sademe vesi, OK, ja võtan siit nüüd näiteks nelinurk ristlõikega restkaevu, kaane lõikes, toru läbimõõdujat on samaks ja loon ühe jupi torustiku näiteks siia alla sektsiooni, seejärel enter ja võibolla muudan ära siis ka restkaevu tüübi paiknemise mõttes, ütlen, et see on on sag, seejärel apply ja seejärel OK. Ja kui nüüd uuesti saata see info välja, editin Storm and Sanitary Analysis, saadan välja kõik võrgud jällegi, ütlen OK, loon uue projekti, OK, seejärel on mul siin kolm väikest võrku, logifaili sulgen ja nüüd selle alumise võrgu juures ma teen topeltklõpsu restkaevul ja ma tõepoolest näen, et siin on siis see inlet type nüüd rectangular, mis tuleneb jällegi definitsiooni failist ja üle on kantud ka siis vastavad parameetrid restkaevu pikkuse mõistes. Klikin close ja sulgen selle modelleerimise tarkvara. Ei salvesta muudatusi.
Nüüd küsimus võib tekkida, et kus kohast ma leian need ID-numbrid, need numbrite jadad. No kirjeldusega võibolla ei ole nii keeruline. Toru kaevukataloogist, jah? Selle ID leidmiseks on päris mitu võimalust. Fakt on see, et me peame tegema seda üks kord, ehk siis võtma endal olulised komponentid torude ja kaevude lõikes, mille ID-sid me tahame saada, joonestame need ühte tühja Civil 3D faili välja ja seejärel ekspordin output paani pealt selle joonise Storms.us faili. Selliselt ma loon omaette faili, mida tegelikkuses kasutatakse ka siis, kui ma saadan selle info Edit in Storm and Sanitary Analysis. Kuid vahe on selles, et kui ma kasutan seda Edit in varianti, siis salvestatakse see fail vaikimisi temp kataloogi ja luuakse siis selle baasil projekt. Siin on mul võimalik aga võtta output ja see fail endale meelepärasse asukohta esmalt salvestada ja seejärel võin näiteks kas või modelleerimispaketiga selle avada. Aga meie eesmärk on see, et sellest failist me saame kätte vast kõige lihtsamini need meile olulised ID-väärtused. Et võtan export to storms.us, jällegi kõik võrgud on valitud, ütlen OK, panen selle näiteks desktopi peale, ID-väärtused, STM on faili laiend ja save. Nüüd teen korraks Civili akna väikeseks ja avan selle STM faili kas või tavalise tekstiredaktoriga. Teen topeltklõpsu. See fail sisaldab nüüd olulist infot, mida kaasatakse modelleerimispaketti ja muuhulgas kontrollitakse ka vastavusdefinitsiooni failist, juhul kui see eksisteerib muidugi ja ei ole tühi. Kui ma kerin siin nüüd alla poole, siis ma hakkan nägema kõikide komponentide kirjeldust, mis on siis näiteks toru juures see, ja vahetult enne on ka see ID-väärtus. Nii et neid kahte väärtust ma saangi siit otse kasutada ja üle kanda enda definitsiooni faili. Täpselt sama kehtib ka kaevudega. Leian kirjelduse ja leian ka selle ID-väärtuse. Kõige lihtsam. Ja selliselt on mul võimalik luua oma enda definitsiooni fail, kus siis on ID-väärtus ja kirjeldus. Rõhutada tuleb muidugi seda, et see definitsiooni fail on ainult sinu enda arvutis. Seda ei anta edasi projekti teistele osapooltele. Juhul kui näiteks firmas töötab mitu inimest, siis peaks definitsiooni fail olema ka kõikides teistes arvutites, et saada siis kasu just sellest lisaparameetrite ülekandmisest. Nüüd kui sa soovid rohkem teada saada, mis moodi neid parameetrit defineerida, sest see on kindla loogika alusel, mis moodi kirjutada seda rida, et see eksport tõesti ka õnnestub ja parameetri üle kantakse, siis Civiliga on installeeritud veel mõned lisafailid, mis aitavad mõista seda skeemi. Nimelt, kui minna nüüd kataloogi, mis vaikimisi on jällegi cgetl, program files, autodesk, SSA, samples ja path matching, siis siit leiab ühelt poolt faili civilsamplematching.xml, mul on see fail siin ka lahti, kus on toodud näiteid, kuidas on võimalik defineerida. Panen tähele, et seda konkreetset varianti sa ei pruugi saada otse kasutada sellepärast, et sinu toru kaevu kataloogid ei pruugi olla samade nimetustega. Nii et selles mõttes ole ettevaatlik selle üks-ühele kasutamisega. Küll aga leiad sa siit erinevaid variante, kuidas midagi defineerida. No siit me ei leia näiteks küll läbimõõdu defineerimist, nii et kui sa soovid veel lisa infot, kuidas seda edasi arendada, siis eelnevalt näidatud kataloogis Path Matching on üks Wordi dokument. Teen topelt lõpsu sellel SSA Mapping Definition ja selles failis leiab siis kõik võimalikud definitsioonid. Näiteks, kui ma lähen SSA Inlet Type sektsiooni, mis siis määrab ära restkaevu võimalikud parameetrid, mida ma saan definitsiooni faili lisada, siis siit ma leian ka parameetrid Create Length ja Create Width ja näen omakorda siis ka, milliseid väärtuseid saab lisada. Juhul kui näiteks on tegemist hüpikmenüüst võetava väärtusega, siis mõistagi on ka need nimetused toodud siin. Aga kui on tegemist arvulise parameetriga, siis tuleb lihtsalt see parameeter kirjutada sinna definitsiooni faili numbri kujul. Panen selle ristist kinni. Teen selle akna väikese uuesti Civil ja kindlasti tahaksin veel rõhutada ühte asjaolu. Kui ma teen Pipe Network peal parema klõpsu ja võtan Edit Feature Settings, siis ei tohiks ära unustada seda, et mul on siin sektsioon Storms.us Migration Defaults ja Path Matching Defaults. Osalt ma määran ära need seosed, mis moodi torusid, kaevusid teisendatakse modelleerimispaketti ja sealt tagasi just siin dialoogis. Küll lihtsamal kujul, aga ikkagi. Ja siin ma siis määran just nimelt jällegi tüübi erinevatele kaevudele, importpaanil siis, kui toon Civilisse ja eksportpaanil, kui saadan selle info nüüd modelleerimispaketti. Muuhulgas näiteks on mul siin määratud
saadame verest kaev sette pesaga, ümar, et selle juures kasutatakse Great Inlet Circular tüüpi, kuid ainult sellest ei piisa. Ma definitsiooni faili kasutan ikkagi omakorda veel lisaks, et ma saaksin ka selle läbimõõdu edastada. Panen nüüd selle dialoogi kinni cancel ja ka selle dialoogi kinni cancel. Nii et veel kord, kui soovid ise definitsiooni faili looma asuda, siis esimene samm oleks minna rajale, kus siis see definitsiooni fail vaikimisi asub, teha sellest koopia igaks juhuks ja seejärel luua enda definitsioon, järgides näiteid, mida leiad kataloogist Path Matching, ühelt poolt siis XML faili sisesel ja kui tahad keerukamaid parameetrite definitsioone lisada, siis ka samas asuvast Wordi failist leiad täpsemat infot. Sellega ma lõpetan ka antud video. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgmises videoseerias.